Закан-Юрт ТӀехьа-Мартан кӀоштехь йолу шира юрт ю. 200 шеран заманахь Нохчийчоьнан дуккха а кхечу кӀошташкарчу нахана шайн керла хӀусамаш карийна кхузахь. Тахана Закан-Юьртахь нохчий 16 тайпана нах бу бехаш. Иштта хьал кхечу юьртахь я ур-атталла гӀалахь ца нисдала там бу. Кхузахь наха дуьйцу, ур-атталла 1925-чу шарахь а Закан-Юьртан юккъехь лаьтташ маьждиг дара. Схьахетарехь, цхьана ширачу суьрта тӀехь дерг иза ду. Иза лаьттинчу меттигехь вайн республикехь уггаре а хазачу маьждигех цхьаъ дина 2011-чу шарахь. Иза сийлахьчу КаӀбатах тера а ду, шена чу масех эзар стаг чу а тарлуш. Аса нах лаьцна кхузахь декъа къинхетам царна, дукха чӀогӀа пайда баьлла, дукха чӀогӀа беркат яьлла. Кхунах кху чу баьхкинчу дуьйцу цхьа тӀо самодойла массо а кхунах кхаъ хилла иштта лелаш ву тхо. Дела реза хуьлда паччахьна маьждиг дайтина, къахьегарна, болх барна. Иштта Дадай Мохьмад бохуш ву кху юьртахь, Дала декъала войла, тӀемашкахь кхелхина оцу гӀазкхийн карах. Иштта цуьнан цӀарах дина дера маьждиг. Иштта хан мила нисбала кхоччуш, оха маьждиг хьурмат а, кху сий деш, кху ларам бан а гӀерташ, ткъа тасадо дош тхо а ду. Дела реза хуьлда паччахьна болх барна. И маьждиг хьадуьжу дийнахь, 10 мая дара иза, 2011-чу шарахь. Шайн цӀахь даккха сагӀа долуш, боцу болх беш вай паччахь а веана, Хожа Ахьмад-Хьаьжа а баьхкина. Иштта хьадуьжуш кхуьйсу лерам бина, иштта болх бира цара. Керла маьждиг дале Закан-Юьртахь хьуьжар яра, амма маьждиг динчул тӀаьхьа цуьнан лахарчу гӀатта тӀехь паргӀатчу чоьнаш чохь бусулба Ӏилма Ӏамо аьтто хилира 150 мутаӀелима. Йиъ группа кӀентий Ӏамош, кхоъ зудабераш Ӏамош ю цу маьждигехь. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ХӀора тобанна шен хьехархо ву. Селимов Хьамзат хьуьжаре хьеха веана шо герга бен хан яц. Цул хьалха цо Хасавюртахь Даитов Саидбек цӀарахчу ислам университетехь 8 шарахь дешна. Ткъа хӀинца берашна Къуръан, ислам баххаш Ӏамош ву иза. Да-нана сагатдеш. Оцу группа тхо создать йина, WhatsApp чохь группа чохь. Ледара дика хӀума дӀа олу оха тӀаккха. ТӀаккха оха дӀа ма аьлли, родительш хӀума. ТӀаккха цара тергам бо ша берашна. Иштта, Делан къинхетамца дика болх беш хьадогӀуш ду тхо. Закан-Юьртахь ялх жамӀ маьждиг ду, царна чохь дуккха а нах хуьлу боху имам. Иза тешна ву, тахана Нохчийчохь исламан паргӀато хилар иза АллахӀа совгӀат ду аьлла. Цуьнан хам ца бечо селханлера де дагадоуьйтийла. ХӀинца маьждиг нисвар тӀехь, баккхий къобал нах, доьзчу дӀагӀоьртина нах, иттех сов стаг Къуръан Ӏамийна, тахана Къуръан деш вехаш бу нах, цхьаберш кхелхина, Дала гечдойла царна, тахана а цхьаберш и Къуръан деш, оха маьждигах беркат даьлла. Цу хенахь дин Ӏамо цхьа аьтто ма бац, школе ван, суна дагадогӀу школе ваханчу хенахь, молха ма лайтира тхоьга, кортайш вахьа олий, марха батта, марха ца кхабийча. ТӀаккха ламаз деш вуй бохуш, хьуна тӀаьхьа боху хоьттуш кхетар деш хилар. ТӀаккха тахана вай Ӏедал, вай паччахь, ламаз деш, марха кхабаш, бусулба дин лелош, дерриге шуна беш болу аьтто, Ӏедалехь беш болу, шаьш хьан беш бу шуна, аьшпаш дин лелочхьана бохуш. Тахана санна Ӏедал долуш, оццул чӀогӀа вайн зама хила ма яц. ТӀаккха боккха болх ма бу, алхьамдулиллахӀ бохуш дезаш ма ду, оха балхана вай Дала хастам дойхь, киргӀадаккхий ма, чӀогӀа Дала хастам беш болх бу, чӀогӀа боккха болх бу вайн тӀекхаьчнарг. Лаьтта тӀехь къахьегарехь шен доьзална боккха пайда карийна кху юьртан имаман Агахаджиев Хьусайн. Цунах долу хаарш дайшкара схьаэцна, леррина Ӏалашдина, тӀаьхьенашка дӀаделла цо. Хьусайн шен беш садаӀаран меттиг санна а ю. Хала де чекхдаьлла, кхузахь синтем оьцуш Ӏа иза. Бешахь къахьегар цунна совгӀат санна ду. Юьртавер стаг даьхни ца лелийча, беш ца лелийча, тӀаккха Ӏер дахар ду аьлла ца хета вайна. ТӀаккха хӀунда оха бешахь тхуна болуш бу пайда? ХӀинца май бутт байш дуьйна да, кураллица тхуна баа сом хӀу кертахь, тукам бан эца беш. Цул совнаха Ӏанах дӀабиллина, я март, апрель бутт тӀекхаччалц, апрель балла цхьаьлча хенахь, Ӏаж бекхий лайла, баа сом хила, тукам бан эца еш, оцунна дайра къинхетам хила тхуна. Делахь шен чу лелош, шен куьг хьадеш хила, маьрша дара хӀума. ТӀаккха ер хӀума ца хилча, тхуна тхайн дагара, тхуна дахар ца хета кхунах. Миша олу кхин цхьана гӀелвелла, тхьа дика хьо чу вен, хьо керта араваьлча, хьо тӀе хах олий. Хьан дийна цин хьан хуьлу сапара ду хьан керта. ТӀаккха хӀинца мелла а, иштта, зусун баккхаза, еш зорба хьан беккхина. Пата хесса вата, готту чӀогӀа самута ху кхуза. Сонна тача готту чӀогӀа самута ху. Ткъа дерриг вай дахар дукхера, вайн уьш дукхера, вай дийча ца дийча, сом беш бу, даьхни дийш ду. Ткъа иштта цуьнан иттех сов уьстагӀ бу. Иштта хьал шен бахамехь долчу Хьусайнна сурсаташна мах тӀекхетар кхераме а дац. Вай гӀайгӀа бечу везачу воккхачу АллахӀа совгӀат ду цо луш дерг, амма вай цуьнан ойла а ца йо, цо делларг ца хилча, ваьш дахалур доццушехь.